banget ya. Kayaknya anakannya di sini nih. Bener aja, sarangnya di atas. Ah, gue panjat lo. Gue ambil lo. Emang rezeki kagak kemana? Cakep bener. Gua bawa balik, gua piara, gua gedein, gua jual di pasar burung. Gampang banget cari duit. Gua mau ngeliat ini kan gua nih, kali aja udah gede nih. Udah. Sendal nih. Kayak gua kenal nih sendal nih. Kan? Dari baunya. Lah kan, bener. Ngapain lo? Ambil anak burung. Lah, si PA. Lah ini pohon rambutan siapa? Lu main naik-naik aja. Pohon lu. Lah sambar gedek lu. Turun kagak lu? Turun. Turun nggak? Gua tebang nih, gua tebang nih. Tapi kan gua ngambilnya burung, bukan rambutan. Ya kan ini kan pohonan gua. Turun kagak lu? Turun kagak? Turun nggak lu? Kampret lu ya. Turun. Turun nggak lu? Lah, lu mau kemana? Betul. Gua naik kok lu turun sih lu? Kampret lu. Hei, kan lu nyuruh turun. Kampret lu, berangkalan banget lu. Gua naik lu turun. Wah. Ih, awas lu ya. Ntar dulu lah. Gua lihat dulu. Masih utuh kagak? Anak burung gua. Masih utuh. Masa ya lu? Mau kemana lu? Gua udak lu. Ini kan gua. Udah main seroto aja lu, kayak kucing garong lu. Jangan lari lu. And roll. Action. Hah, kampret. Ngapain lu? Ambil anak burung. Apa tuh, Cip, Cip, Cip. Hah? Yang crossingnya, Cip. Crossingnya? Iya. Dapet tuh, Cip, lu. Dapet nggak? Dapet naikin lu. Iya, dapet. Tuh. Lalu mau kemana? Nah, iya bisa tuh. Lalu mau kemana? Ngomong turunnya di atas aja. Hah? Gua tadi ngomong turunnya di bawah gua. Ambil gelayutan. Lah iya. Heeh. Mau kemana? Gini lu pas papasan gini udah gini lu. Iya. Kan gua tanya lu mau kemana? Nah. Udah pas gua tanya gitu lu mau kemana? Mau turun. Gua di sini. Itu papasannya ketemunya. Ini papasannya. Lu naik lu situ, naik. Ini papasannya. Lu naik lagi ke sana. Nah, itu. Kurang sini sedikit, Bre. Op. Sini. Nah, itu. Dah. Ya. Dah. Udah out. Enggak, gua udah ngeliat ini. Ulang gaya nyium ya?